Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün diğer çamurluğun içinde çürük vardı. Onu tamir ettim hafta içi. Yağmurluydu biraz bu aralar, buralar arkadaşlar. Bu çamurluğun içine de bakayım dedim. Şurada gördüğünüz gibi burası çürümüş. Demin çekişledim şöyle. Çekişleyince arkadaşlar iyice döküldü. Burayı temizleyeceğim. Şurayı falan boyayacağım. Şimdi tel çekiyordum buraya. Hem video çekeyim dedim. Sonra şurayı gördünüz arkadaşlar. Şu fren hidrolini basan hortumun olduğu yerde çürük vardı önce. Orayı yaptırdım ama sağ olsun kaportacı hiç böyle güzelce yapmamış burayı. Puntalamış, değiştirmiş, geçmiş. Bunun etrafına da Dyson döneceğim. Hadi başlayalım. Kanserli bölgeyi elimizden geldiğince çok temizlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir saç parçası bulacağım. Saç parçasını buraya oturtacağım. Ondan sonra da boya ve mastik olayıyla burayı biraz daha iyi kendi imkanlarımla, tabi profesyonel olmasa da tamir etmeye çalışacağım. Bu tel aldığım tel seti arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Bu her parçası var. Bunun da linkini korum. Videonun altından bakabilirsiniz. Şöyle bir saç parçası buldum arkadaşlar. Bunu buraya göre ayarlayacağım. Kesip bundan sonra vidalayacağım. You can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish.
Evet arkadaşlar, bu şimdi kurumaya çekilecek. Sonra üstüne bir kat daha boya atacağım. Yaptığımız videoda gördünüz dostlar, bir saç parçasıyla orayı kapattım, vidaladım, üstüne de mastik çektim. Tabii ilk önce temizledim. Şu bölgedeydi. Ya orayı temizlemezsek bu çürük yürür gider. Devamlı su gördükçe, nem aldıkça. Yani bir usta işi değil ama kendi çapımızda böyle şeyler yapabiliriz. Evimizde kendimiz tamir edebiliriz. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.